fura Ruáingga koumoré hotá yián zana dibolla sair, ki buli hoilé, fura Ruáingga koumor lidar, añárar amir sáb, janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala, ibáye Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Ador jodi bái ókkol, onora beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así bái ókkol. Onora cómot bái ókkol, duwa video indi beci zoruri video bái, buijjó onora. Last foijjonto video saiba hás gorí onora. Añárar hók hotá mazé bái ókkol, ibar mutallek bái, buijjó bái ókkol, beci zoruri message, alhamdulillah, Sheikh Burhan ekkán hotá hoiyé. Yar bade last mazé ki video asé bái ókkol, ibar bade ami buijjó sabar, abar accá bái buijjó diya, ibar ekkán zuban hotá. Onora fottí video bái ókkol video share gorí bade video no tani last foijjonto onora video saiba bái. Faille video beci beci onno bikká saibolla onora beggúne share gorí diba bái. Tóile agottú hotá no bare, tóile agottú video onora tóile beggúne bái fúnico. Tamam Ruáingga koumor muúntu hoekkán zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí sobse foila fura Ruáingga koumoré hotá yián zana dibolla sair, ki buli hoilé, fura Ruáingga koumor lidar, añárar amir sáb, janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala, ibáye Ruáingga koumoré zulumottú najat dibolla ar Arkanor zominor mazé azadi, adol, amon kaim goríbolla buliyóre nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindigiré wokfo goríyóre ar kurbani diyóre 2016 lóti nize baze Arkanor zominor mazé tákiyóre becá-beci mehénnot ar kurbani diyé 2016 lóti lagatar 8-9 bosór foijjonto. Ó mor Ruáingga koum ól, amir sábor kurbani ín fura duniyaye zane ar dekké. Ar hár uggúa Ruáingga koumor dilor bútore zana asé. Etolla buliyóre onora hono hálotor mazé onorar lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibar kurbani, ibar mehénnotore onora hono hálotor mazé forai no fariba. Etolla na aziya fura Ruáingga koum, fura Ruáingga koumottú zaga zaga nizor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah buliyóre beggúnottú dil háñder ar dil zoler. Cúdu onora Ruáingga koum no, dec bidece asé de imani báiyain ókkol, zetará Ruáingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibálla buliyóre awaz tuler ar dua gorer, tarár becá-beci cúkuriya. Ar Allah subhanahu wa taala taráre becá-beci jazaye khair douk. Añí fura Ruáingga koumoré arekkán hotá zana dibolla sair, yián ki buli hoilé, Allah subhanahu wa taala hókkor sáñte Allah sáñt táke. Zendilla Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé hoiyé, "إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون." Etolla ze zendilla arzam dibo dok na hók, incállah, hono kisimor nuksan añárar amir sábore foóñsai no faribo. Añí alol elan hoi fariyum fura Ruáingga koumor muúntu, añár amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye Ruáingga koumoré hono kisimor besakina no gore. Ar endilla Ruáingga koumoré hono kisimor zulum no gore, ar honikka sáñte nahók muamala no gore. Onora yián beggúne zano de hotá, yián hi dolil? Añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibá hókkor uore de yián. Yar baade añí fura Ruáingga koumoré arekkán hotá zana dibolla buliyóre sair, yián ki buli hoilé, fura Ruáingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala ibáye ekkán ano báiyain becá-beci mehénnot ar kurbani diyóre e mozlum Ruáingga koumoré, Ruáingga koumor azadilla buliyóre hár ekkán nizam, hár ekkán tortib, hár ekkán usul añáráre banaiyóre diyé, yián onoráre fura Ruáingga koumoré zana diyé. Nizam iín ek dinolla no. Ruáingga koume zetodin azadi no fa, etodin foijjonto Amir sáfor bana diya nezam baki tákibo, incáallah jari tákibo. Honókiye añáráre nuksan foóñsai no faribó. Zendilla Amir sáfe añáráre nezam badi diye Ruáingga koumor azadilla bóliyore, endilla bútore baáre tonzimor nezam ókkolor mazé honókiye pawar estemal goríyore, hás gorí koumor foicár amanotor mazé híyanot no óibolla, híyanot gorí no faribólla bóliyore moidanor bútore Mojlise Cúra banaiyóre diye, alhamdulillah. Onora yiáno zani raikkó, Mojlise Cúrar ham ki? Mojlise Cúra hoó de íbaye bútore de baáre hár ekkán nezam Mojlise Cúrar torfóttu mocuwarar sáte nafez gorá zar, incáallah. Onora yiáno zani raikkó, alhamdulillah, añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íba no tákar baujudiyó añára hár ekkán saitor tobka tobka zimmadarire mozbut goríyore, añárar zibá niki Mokbagi terrorist e asé, añárar ducmon, ibáre mariyore, komzur goríyore, Allah subhanahu wa taala onoráre dehábaiye, onorá beggúne deikkó de noné. Etolla alhamdulillah, añára Amir sáfor bana diya nezam loiyóre, ar Mojlise Cúra loiyóre, añára Arkanor zominor mazé añára mozbut así, añára daim así, añára kaim así. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Aijja mui Ataullah Abu Ammar Jununi, Amir, Commander in Chief, Arakan Rohingya Salvation Army, duniyar mazé, duniyar kuna kuna mazé zedún niki Rohingya koum ókkol asó, mor e koumore, mor Rohingya koumore nosiyot goittó somor, ar e hotár appeal goromor. Yián ki buli hoilé, onora ze ze mulukor mazé asó, ze ze decor mazé asó, onora dec inor kanunor hefazot goriba, kanunore mani zaiba, mukammal tourore kanunor follow goriyore ehteram gori zaiba. Hono din hono helaf worzi no goriba. Ar hás gori mor noujuwan ókkolore mui mukhatib goromor, e hotán hoitó somor, mor noujuwan báiyain, onora koumor foór ókkol mustakbelor. Onora koumor beca beci acá arzu ókkol, ótolla buli onorar uore ekkán beca beci boro zimmadari asé, yián ki buli hoilé, onorar uore wajib de, onora hámica keén goríyore torokki goríba, Rohingya koumor bálai saiba, yiánor mazé kucíc goríba, ar hás gorí taalim hásil goríballa beca beci kucíc goríba. Yar fore yiáno onorare zanai dito somor, saiyó goltir sáte honodin hono duniyar hono terrorist group loi taalluk goríba. Zodi híndala óiye de óile e hotá onora no foóraiyó. Rohingya koumolla yián beca beci bodnamir sobob bonibo. Ótolla buliyóre añára amon koum de, duniyar uggwá beci amon koum, sobor wala koum, duniyar hono golot ciz loi taalluk no rakí de, yián onora nizor amol loiyóre duniyare deháiba. Yar baade añí fura duniyar noujuwanore, añár Rohingya koumore, añár Rohingya báiyaindóre yiáno hoiyúm, onora duniyar mazé aijja zibá niki uggwá beca beci insanore hálak gorí fela de, furai fela de, endilla uggwá ciz, zin niki nica ówar, nica goríyore, bout dilla tablet ókkol, bout dilla ciz ókkol loiyóre, nica goríyore, insanor jisim mori zagói, insan mori zagói, noujuwanor takot furai zagói, ei cizore onora istemal no goríba, na háiba onora, na inor business goríba. Eçe hás goríyore añí Arkanor noujuwanore yiánor mukhatib gorír. Onora zibá niki ehón Eçé tebletor silsila soler, e teblet bilkúl bon goríba, na íbar mazé besa kina goríba, na onora háiba. Aññí acá gorídde e hotáre onora mani zaiba, kiyólla buli hoilé e nicá ór ciz íine insanore bilkúl fúrai féla, bútore insan íba baki no táke. Yá baade mui mor Rohingya koum ókkol duniyar ze ze decór mazé asé, aramor sáñte amon edde sefti ar zeturulla zorurot ókkol fura gorí farer, hé dec ókkolor raza ókkolor óiti ar é decór koum ókkolor cúkuriya ada goromor, ítara mor Rohingya koumore hár ekkán hók diyóre raikké. Kiyólla buli hoilé mor koum, mor Ruháingor mazé, mor Arkan decór mazé ze niki amon edde sefti no fa, híin onora mor koumore diyó, ótolla mui onorar beca beci cúkuriya ada goromor. Yar fúañti fúañti mui Bangladecóre, Bangladecór government óiti Bangladecór midiyare e hotá zanaitó somor. Ó báiyain, onora nizor history re só, onora azadi loi beccór mazé, azadir agottí hoto dhoilla dukkór mazé accíla, onora hoto dhoilla nizor hók ottí mahrum accíla. Toi onora hók ín loibálla buliyóre hoto hoto lákor kurbani diyó, ar zuddó goríyóre nizor hókore loiyó, zeturulla niki mehrum accíla, onorare mahrum gorí raikkíl, índila hókore aijja nizor ekkán dec banaiyóre onora yiánor hókdar boinno. Índila aijja onora hoi faro, añára 70 bosór lóti, añárare 70 bosóror uore ói giyói, añárare zalem government e beca beci zulum gorí gorí aijja tok raikké, ar hár ekkán añárar buniyadi hók añárattú loi félaiyé, yián onora zano. Ótolla buliyóre onora government óiti, midiya óiti, añára Rohingya komzur koumoré onora rahám goríba buli acá gorír. Ar Borma government ore aññí fite no hoóir, tui zibá niki duka jari raikkós, duka ibá bon gorí féla goi, duka ibá bon gorí féla goi. Tui hás goríyóre hár ekkán zagar mazé zedún niki hók ókkol diya forer, ín diyóre tor zagar mazé tui zagói, eçé Rohingya koum óiti oinno oinno koumoré tui tong no goris. Yián aññí añár e hotá loiyóre hotá céc gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.